Já, við ætlum að halda aðeins áfram með eftirmál slissins við Breiðamerkurjökul. Þetta mál hefur vægast sagt vakið ýmsar spurningar. Það vekur spurningar ábyrgð stjórnar Vatnajökulsþjóðgarðs, hvort stjórnin hafi fengið upplýsingar sem hún á einhverju leyti hundsað. Þetta vekur upp spurningar ferðaþjónustu menningu okkar Íslendinga, hvort okkur hætti til að ganga alltaf of langt, taka sénsinn í því sem óboðlegt en mest hefur kannski verið hneykslast á því að þetta ferðaþjónustufyrirtæki hafi ekki vitað hve margir voru í ferðinni og það hafi mikið verið grafið þarna í ísnum til þess að reyna að finna fólk sem ekki var undir. En mörg sjónarmið og ekki öll kurl komið til grafar hér. Við ætlum aðeins að halda okkur áfram við vísindin á grunni þess sem við hófum leik á í gær. Vertu velkominn Ólafur Ingólfsson, prófessor emeritus í jöklajarðfræði. Takk fyrir. Þú hefur getur maður sagt, djúpstæða þekkingu á því hvernig þetta umhverfi getur hegðað sér sem hefur verið í fréttum og ég veit að þú hefur unnið við rannsóknir og kennslu í jöklajarðfræði í 40 ára eða eitthvað svoleiðis. Hefur þú farið inn í íslenskan íshelli að sumarlagi? Nei, því nú einfalt að svara sko. Það hef ég bara ekki gert og hef ekki farið inn í neina íshelli að sumarlagi. Hvers vegna ekki? Þetta það eru stórhættulegir. Sko ég hef unnið við jökla á heimskautasvæðunum, Suðurskautslandinu, Grænlandi, Svalbarða, mikið á Svalbarða og á Íslandi náttúrulega líka, á Grænlandi og þetta bara eitt af fyrsta sem þú tekur til þín að þú ferð ekki inn í íshelli að sumarlagi. Þeir eru stórhættulegir. Og ég hef nokkru sinnum séð hrun úr svona íshellum. Þannig að þetta bara regla númer 1, þú ert að vinna við jökla, þú ferð ekki inn að sumarlagi. Ég get sagt þér hvar ég fekk þetta til að byrja með. Þá var ég í doktorsnámi og var í námskeiði í jöklafræði við jöklarannsóknastöðinni í Tarfala í Svíþjóð og þar voru nú 2 heimsþekktir vísindamenn, Walter Schitt og Roger L.B. Hooke sem voru kennarar og við vorum að vinna við stórglasérinn sem þarna kemur niður Kemnakjærsimassífinu. þá var okkur bara sagt þið farið ekki inn í hellana og þegar við erum að vinna hvort sem við erum í rannsóknum eða með nemendur við jökla að þá það algjör regla að þú ferð ekki inn í íshella. Það er ofboðslega freistandi og nemendurnir hafa oft verið vonsviknir þegar maður segir nei en í þessum bransa þá gildir það bara að við gerum áhættumat. Hvar eru hættunar? Og svo til þess að forða því að verði slys þá fylgjum við því áhættumati og þar er bara efst á blaðið út við jökuljaðar. Þú fer ekki inn í íshellir, ekki að sumri. Hvaða mánuðir svona hafa þótt traustir í þeim efnum hér? Sko, ég myndi segja að þú átt ekki að fara inn í íshella fyrr en að það er búið að vera frost í dálítinn tíma. Og þú átt ekki að fara inn í íshella eftir að það byrjar að hlána. Þannig að það er sjálfsagt, það er mismunandi eftir í hvar þú ert. Við hvaða jökul, hvaða hátt yfir sjóan eða þess áttar en og á Svalbarða getur þú farið inn í íshella mun lengur heldur en á Íslandi. En ég myndi segja að á Íslandi ættur ekki að fara inn í íshella fyrr en komið fram í desember kannski og ekki lengur en ekki eftir mars eða eitthvað svona þegar hlánin er virkilega að fara að stað. Já. Það er svona mín skoðun sko. Einmitt. Sko, ég hef aðeins verið að skoða þetta mál í dag. Ég hef verið að ég hef aflað mér upplýsinga og sitt hvað bendir til þess að sko yfirvöldum hafi kannski að einhverju leyti ekki verið kunnugt þetta framferði en samt
svona sitthvað sem bendir líka til þess að eitthvað hafi nú verið að fólk hafi lokað augunum fyrir því sko. Fólk að tala að stjórn Vatnajökulsþjóðgarðs, hún hafi fengið fyrir 7 árum skýrslu þar sem að framkoma ferðir í Ísafjörð að sumarlagi væru fráleitar. En það hafi ekki verið brugðist við því sem skildi og þær hafi, sem það séu nokkur ár síðan, menn færðu sig upp á skaftið, ef maður getur sagt sem svo. Svona af því sem að þú hefur fylgst með fréttalega, sýnist þér sem það hafi orðið til einhver svona freistni hvati til þess að mögulega vegna þess að yfirvöld hafi ekki sinnt þessari áhættu sem skildi og ferðaþjónustu fyrirtækin hafi alltaf spennt bogan einhvern veginn, hvað maður að segja, fastar og fastar til þess að búa til einhverja spennu og upplifun hjá kúnnunum. Já, ég þekki náttúrulega ekki til starfsemi ferðaþjónustu fyrirtækja og ég verð að segja að það þegar fréttist af þessu slysi þá kom mér alveg ofboðslega óvart að þeir skildu vera með ferðir í Ísafjörð að sumarlagi. Já. Því að eins og ég sé þetta þá er þetta spurning bara með heilbrigða skynsemi. Að það þarf ekki sérfræði menntun til að átta sig á því að þetta eru stórhættuleg fyrirbæri. Og það hafa orðið slys á Íslandi áður í Hellum, það var upp í Torfajökli fyrir allmörgum árum sem að urðu alveg slys vegna þess að það féllu í stykki ofan á fólk. Þannig að ég átta mig ekki alveg almennilega á því sko hvers vegna þetta er bara yfir höfuð leyft. Nú ég frétti líka þessari skýrslu, þessu áhættu mati sem var nú unnið af sko kollegum mínum við jarðvísindadeild. Magnúsi Tuma, Guðmundsssyni og fleirum. Fólki með mjög mikla reynslu af jöklum og jöklaferðum. Og þar var, að því mér skilst, varað mjög eindregið við þessu. Að fara með ferðafólk inn í Ísafjörð. Og ég segi bara sem við mína rannsóknir að það er margt athyglisvert að sjá í Ísafjörðum. Það eru flæðistruktúrar í ísnum, það er að komast stundum og skoða undirlag jökulsins sem getur verið sérstaklega áhugavert. En við myndum aldrei fara hvorki sem vísindamenn eða með nemendur inn í Ísafjörð. Þannig að þetta kom mér mjög óvart. Ég vissi að þessum jökla eða Ísafjarðarferðum sem ferðaþjónustan verið með. En ég hefði ekki áttað mig á því fyrir þessar fréttir bárust að þetta menn væru að þessu í ágúst. Nei, og hefurðu jafnvel sko á þínum ferðum, vísindaferðum, hefurðu jafnvel orðið vitni að hruni úr veggjum eða þaki yfir vetrartíman? Ég hef ekki orðið vitni að því, nei. Og sko jöklarnir eru náttúrulega misjafnir og það er mismikill gangur í þeim. Íshellarnir þeir myndast alltaf vegna bræðsluvatns, það er vatn sem bræðir ísinn. Það er langmest virkni í jöklunum oft þegar það fer að koma fram á vorið. Þá þeir að skríða fram undan ákomu vetrarins og þá er bræðsluvatn sem að svona hjálpa til við að smyrja undirlagið þannig að þeir hraða sér oft á vorin og þetta þannig að vorið og fram á sumarið eru jöklarnir oft með mikla hreyfingu. Meðan að svona yfir háveturinn eru jöklarnir öllu jöfnu, skriðjöklarnir öllu jöfnu miklu rólegri. Þannig að ég hef ekki séð hrun úr íshelli að vetri til þegar að hafa verið frost. Ég hef eins og að séð að marg ofta sumri til. Já. Sem segir sitt hættuna. Já, alveg hiklaust. Og ég held að það sé sem sagt, ég held að sko það sem við gerum þegar við erum bæði við rannsóknir og kennslu, við erum með nemendur, við berum alltaf ábyrgð á nemendunum. Og þá er það bara hluta af okkar verklagi að við gerum áhættumat. Og ef að tilefni er til þá á hverju morgni þá förum við í gegnum þetta með nemendum eða með samstarfsmönnum. Hvað ætlum við að gera í dag? Og erum við að gera eitthvað þar sem við þurfum að taka einhverja áhættu? Og stundum tekum við getum sagt svona útreiknað áhættu ef hún er ekki mikil.
En sumarhluti gerum við aldrei og við förum aldrei inn í íshella að sumri. Nei. Og þú ekki orðið var við meiri áhættusækni íslenskra jarðvísindamanna við störf hér miðað við nágrannalöndin, því að stundum velt maður því fyrir sér hvort þetta eitthvað í kúltúrnum okkar og hvort það tegi sig sko alla leið upp. Þessi áhættusækni, við höfum mistið í rauninni ótrúlega marga erlenda ferðamenn síðan sprengjan springur fyrir nokkrum árum. Reynisfjara hefur tekið mörg mannslíf, við erum sein að bregðast við. Núna fáum við innlit í kima sem við vissum ekki að væri til og það er svona ýmislegt sem bendir til þess að við séum alltaf svona ekstrím þjóð í umgengni okkar við náttúruna. Stundum er það kostur, vænti ég. Okkur tókst að halda frábæra menninganótt síðustu helgi í ógeðslegu veðri. Margar aðra þjóðir hefðu bara skriðið inn til sín og sagt þetta er ekki hægt, það er of kalt, það er of vont veður. En við héldum okkar fínu menningarnótt. Það sem ég er að reyna svona að segja eða reyna að varpa upp sem umræðuefni er þetta er ekki kann að vera að þetta sé einhver landlægur kúltúr sem við erum að díla við hér. Ég held að þetta sé nú ekki hjá okkur jarðvísindamönnum. Nei. Og yfir höfuð ekki hjá náttúruvísindamönnum við Háskóla Íslands eða opinberar stofnanir. Nei, þið hefðu ekki gefið línuna í þessum efnum. Nei, alls ekki. Nei. Og ef eitthvað er þá höfum við bæði verið að herða á reglum, öryggisreglum. Já. Og ítreka það að það sé farið öllum með gát. Já. Og við háskólan, þegar ég var við jarðvísindadeild, þá vorum við með öryggishóp sem að síðan heyrðu undir miðlæga stjórnsýslu í gegnum kerfið og þar var farið í gegnum öll öryggisatriði sem varða hvort sem er að vinna á tilraunastofum eða rannsóknastofum, þar geta líka verið hættulegar eða hvort að við erum út í mörkinni og þar eru settar ákveðnar reglur. Það er tilkynningarskylda, það er að taka með allan varnar útbúnað, hvort sem það eru talstöðvar eða gervihnattasímar og svo framvegis. Vera með ferða áætlun og gera áhættumat fyrir það sem við erum að gera. Þannig að þegar ég fór til dæmis með hóp upp að Eyjabakkajökli eða Múlajökli að þá liggur fyrir mat á því hvað við getum þurft að kljást við. Já. Og það getur verið allt frá vondu veðri þar sem tjöldin fjúka niður yfir í það ef við þurfum að fara upp á jökul. Og ef við þurfum að fara upp á jökul þá erum við með viðeigandi búnað og hvort sem það eru broddar, axir, reipi og svo framvegis og við sjáum til þess að fólk sé þjálfað þessu, fólk kunni þetta. Þannig að ég myndi ekki segja að jarðvísindamenn væru áhættusæknir, alls ekki og við sjáum þetta líka í kringum bara eldsumbrotin á Reykjanes skaga að vísindamenn frá Háskóla Íslands og Veðurstofan og svo framvegis þeir fylgja ákveðnu prótókolli til þess að tryggja öryggi allra sem taka þátt í rannsóknunum. Þannig að ég kannast ekki við að þetta sé kúltúr hjá vísindamönnum. Nei. Alls ekki. Nei. Ísland er náttúrulega að mörgu leyti varasamt land yfirferðar að sumri sem vetri, ekki satt. Núna erum við með eldgos á Reykjanesi. Við erum með mörg önnur fjöll sem að verast vera eldfjöll sem verast vera rumska og við erum með náttúruna að vetri og sumri eins og hún er. Þar sem að þú ert jarðvísindamaður, sérfræðingur í jöklafræðum en ég þykist vita að þú sért með miklu meiri kunnáttu heldur en flest okkar hinn líka í svona eldsumbrotum. Hefur þér sýnst sem að við höfum gætt öryggis ferðamanna, innlendra sem erlendra, hvað var það Reykjanesið sem skildi? Þetta er nú ansi snúin spurning, myndi ég segja. Já. Sko, eldgosin í Geldingadölum þetta voru náttúrulega óttaleg túristagos.
Þetta voru ekki stórgos. Framleiðinin var ekki mikil, 10 til 20 rúmmetrar á sekundu. Já. Það var náttúrulega fjöldi fólks þar, mjög nálægt hraunjaðrunum og stundum hættulega nálægt. Hefðu getað orðið slys á fólki og fólk var að fara jafnvel upp á hraunkantinn. Og síðan bara glóð kannski 20 cm undan fótum þeirra sko. Þannig að mér fannst svona stundum að það væri tæpast af að sko. Já. En ég held að svona almennt hafi verið haldið nokkuð vel utanum þetta með lögreglu og björgunarsveitum og það er náttúrulega sumir eru óstöðvandi, þeir láta ekki stöðva sig. Nei. Þeir gera hluti, við sáum þetta, við séum þetta á Reykjanes að fólk hefur verið að ganga jafnvel upp í gígana og svo hafa nokkrum klukkutímum seinna þá hrynur gígbarmurinn og svo framvegis. Já. En ég held að almennt hafi þetta ekki verið til stórra vandræða sko. Nei. Ég held ekki. Ertu með skoðun á því hvort við sko íbúar Grindavíkur sem kjósa að halda kyrru fyrir og eru kannski með börn þarna þegar jarðvísindamenn hafa spáð því að það sé alveg að koma gos. Ertu með skoðun á því hvort við ættum beita valdi þannig að fólk hefði ekki val það hvort það gisti þarna með börn? Enn og aftur þá held ég að þarna verði að byggja á hættumati frá Veðurstofunni og síðan er það ákvörðun lögreglustjórans að hvort að þetta verði bannað. Sko persónulega þá finnst mér til dæmis eins og fyrir þetta gos sem að nú er í gangi að þá var búið að vara fólk við í að vera í Grindavík. En það var ekki búið að banna það. Nei. Nú sjáum við það með þetta gos að það er hálftíma fyrirvari. Já. Það fer gos óróa á stað. Klukkan eitthvað 10 mínútur í 9 og 26 mínútur yfir 9 þá er gosið hafið. Já. Og þetta er náttúrulega mjög stórt gos, 2000 rúmmetrar á sekundu, þetta er gríðarlega mikið gos í upphafsfasanum. Já. Þjórsá til samanburða, það er 400 rúmmetrar á sekundu. Þetta er 5-falt rennsli Þjórsá sem kemur upp, hann gubbast upp úr þessari gígaröð. Við vitum ekki fyrirfram hvar þetta myndi opnast. Nei. Og þetta er löng sprunga. Gangurinn sem myndaðist þarna 27. eða 8. november í fyrra, hann var 20 km langur. Hann náði nánast frá Keili og út í sjó fyrir utan Grindavík. Og í raun getur gos hafist hvar sem er meðfram þessum gangi, þannig að þetta gos gæti í versta tilfelli hafa opnast í eða við Grindavík. Og þá er hálftími rosalega stuttur fyrirvari. Og ég held að við verðum líka að hugsa þetta í pínlítið stærra samhengi. Þú ert náttúrulega með fólk sem þarf þá að koma sér á braut, en þú ert líka með viðbragðsaðila sem að hafa það hlutverk að ganga úr skuggum það allir séu farnir. Já. Þannig að viðbragðsaðilar gætu líka lent í mikilli hættu. Já. Þannig að ég ætla ekki að hafa skoðun á því á boðum og bönnum og ég skil það mjög vel að fólk þykja vænt heimili sín og vilji vera þar en þarna þarf bara að höfða til skynsemi fólks þegar að gos er yfirvofandi eins og við vissum fyrir áður en þetta gos hófst núna, þetta síðasta gos. Já, maður heyrir svolítið umræðinni sko að græðgi sem að kenna að Íslendingar fari óvarlega til dæmis í tengslu við ferðarþjónustuna en mér sjálfum líklegt að þetta sé einhver leiti okkar menning að við höfum oft þurft að taka áhættu til þess að bara lifa af, til þess að afla og til þess að vinna bug á þeirri hungursneyð sem hefur verið í okkar umhverfi. Þannig að Já, ég er enn og aftur sko fjallaleiðsögumenn og jöklaleiðsögumenn, þeir voru búin að vara við þessu. Já. Þannig að það var ekki bara áhættumat sem var gert á vegum Jarðvísindastofnunar. Nei. Heldur voru fjallaleiðsögumenn og reyndir fjalla- og jöklaleiðsögumenn, þeir voru búin að vara við þessu. Nei.
Nú veit ég ekkert hvaða fyrirtæki þetta er. Það eru víst yfir 20 fyrirtæki sem eru með að bjóða upp á svona ferðir. Já. Og þau eru ekki öll íslensk. Nei, þau eru ekki öll íslensk. Þannig að ég spyr mig hvaða fyrirtæki var þetta og er þetta íslensk fyrirtæki og voru starfsmennir Íslendingar, voru þeir með viðeigandi þjálfun og reynslu. Ég segi fyrir mína part að ef að ég væri fjallaleiðsögumaður og ég væri beðin að fara með fólk í íshella að sumri til, þá myndi ég bara segja þvert nei. Já. Leiðsögumennskan er ansi misgóð. Maður hefur gengið fram hjá leiðsögumanni sem er augljóslega ekki íslenskur að kannski leiðsegja 20-30 manna hópi og bara meðan maður gengur fram hjá þá eru kannski 4 eða 5 kolrangar staðhæfingar. Svona er túrismin. Svona er túrismin. Já, ég veit það. Já, en kemur það ekki líka okkur öllum alveg, hvort sem við erum jarðvísindamenn, jökla, sérfræðingar eða hvað, stórkostlega óvart að það sé ekki talið þarna að fólk veit ekki hvað séu margir farþegar í hópnum. Það er líka eitthvað sem vekur sérstaklega. Já, það er bara annar hlutur sem kemur manna óvart sko, að þetta er svona svipað eins og finnst mér eins og ef að flugfélagi vissi ekki hvað verið margir farþegar í vélinni eða Vestmannaeyja ferjan Herjólfur, þeir vissi ekki hvað verið margir farþegar borð sko. Auðvitað á eiga svona upplýsingar að liggja fyrir. Það er alveg sjálfsagt mál. En vilt þú núna á grunni þinnar kunnáttu, þekkingar, reynslu, menntunar og það sem við höfum að ræða, vilt þú að við bara bregðumst mjög alvarlega við þessu slysi? Ég myndi telja fulla ástæðu til þess, já. Að Vatnajökulsþjóðgarður hefur kannski ekki stjórnsýslu heimild til þess að banna fólki að fara á jökulinn eða banna svona starfsemi. Kannski þurfa yfirvöld hreinlega, framkvæmdavaldið, þarf kannski að bregðast við. En við berum líka ábyrgð á því fólki sem kemur að heimsækja okkur. Já. Og ef við viljum ábyrga ferðamennsku þá myndi ég hiklaust telja að svona hellaferðir að sumri til eða þegar að bráðnin er í gangi, leysing er í gangi á jöklunum, að það ætti bara hiklaust að banna þetta. Já. Það er ekki þar með sagt að banna fólki að fara á jökla að sumri til, það er allt í lagi. Þú fer með vönum manni eða vönum mönnum og fólk er í reipum og fólk er á broddum og með ísaxir og fjallaleiðsögumenn þeir finna öruggar leiðir, getur verið mjög flott upplifun. Jafnvel þar sem að þú getur hort ofan í sprungur, ofan í varskanala og jafnvel niður gegnum þak á íshelli en ekki að fara með fólk inn í íshellana. Þegar þar hefur ekki kontról. Þú ræður því ekkert hvenær stórt stykki fellur niður. Sko, ég hef rætt við leiðsögumenn sem vissu alveg hvað var að gerast þarna. Og en svo hef ég líka rætt við til dæmis Auði H. Ingóls sem er fyrrverandi formaður stjórnar Vatnajökulsþjóðgarðs. Ég rætti við hana áðan og hún svaraði mér bréflega. Ég tók við í mars 2020 og var út árið 2022. Þegar vorum að veita þessi leyfi, þau ár voru ferðir að sumri aldrei til umræðu og engin ásókn í það af hálfu fyrirtækja svo ég muni. Þannig að það virðist þá vera sem að þetta sé síðustu, samkvæmt þessum svörum ef þau eru rétt, þá er þetta síðustu 2 sumur sem að þessi breyting verður. En það er fjöldi fólk sem að vissi af þessum ferðum, bæði bílstjórar, íslenskir gætar, erlendir gætar og aðrir. En kannski, já, það er ekki mjög auðvelt að átta sig á því að hve miklu leyti yfirvöld voru meðvituð þessar ferðir. En við vitum það líka að íslenskar stofnanir eru ekkert mjög gjarnar á að eyðileggja partíið. Að þegar það flæða peningar, þegar það koma peningar inn í landið, þá er svo stjórnsýslustofnun ekki vinsæl sem eyðileggur partíið og segir stopp, hingað ekki lengra, þetta er hættulegt. Nei, þetta er sjálfsagt heilmikið vandamál en það var greinilegt að einhverju fjallaleiðsögumenn
og reyndir jöklaleiðsögumenn, þeir höfðu brugðust við, þeir höfðu varað við þessu. Já. En menn kannski ekki farið með það nógu langt. Nei. Þannig að þetta yrði bara stoppað. Já. En eins og ég segi, sko, fyrir að það komur opbóðslega óvart að menn væru að þessu. Þú ert bara gáttaður? Ég var bara hreinlega gáttaður. Ég bara hugsaði mér, hvað er fólk að hugsa? Hvílíkt ábyrgðarleysi. Þetta eru bara, þetta flög inn í hausinn á mér þegar ég fréttaði þessu slysi. Já. Þannig að... Og þetta er heimur sem þú þekkir mjög vel? Já, ég þekki náttúrulega jökla og jöklaumhverfi mjög vel. Þú er unnað á Svalbarða, Grænlandi, út allt? Já. Og séð fjölda ísælla og farið inn í fjölda ísælla en að vetri til. Já. En þannig að ég gjör þekki þetta umhverfi. Jöklarnir eru náttúrulega hættulegir. Það er að segja, þú getur farið jökla, getur unnið á jöklum, en þú verður að fylgja ákveðnum reglum. Já. Þú verður að fara varlega. Já. Og ef þú ferð varlega og þú veist hvað þú ert að gera, þá, guði sér lof, þá verður slys ákala fátíð. Já. Slysin gerast yfirleitt alltaf þegar að fólk fer vanbúið eða skortir reynslu og svo framvegis. Já. Fréttaminni mitt segir mér að það hafi verið tíðari slys í jökulsprungum fyrir allmörgum árum og meðan við vorum kannski að hegða okkur ógætilegar þar. Já, ég þekki það nú ekki nákvæmlega hvernig það er en það er mjög mikil reynsla á Íslandi í jöklaferðum. Við erum í Jöklarannsóknarfélagi sem er áratuga gamalt. Sjálfsagt farið að nálgast 80-90 ára gamalt, ég bara man það ekki. Og við erum náttúrulega með ferðafélag Íslands og við erum með mikla ferðamennsku, jöklaferðamennsku og það er gríðarleg reynsla. Svo erum við með velmenntaða gæta. Ég meina þegar við förum til dæmis með okkar nemendur í námsferð upp á Sólheimajökul, þá erum við með velmenntaða jöklagæta með okkur til þess að tryggja öryggi nemendana. Þannig að þekkingin og reynslan er alveg tvímælalaust til staðar á Íslandi. Og það hefur alveg örugglega eina niðurstöðunum er náttúrulega sú að slys og óhöpp eru mun fátíðari heldur en kannski voru áður en þessi þekking og reynsla var til staðar. Já. Og ég held að að gera að nýta hana. Já, og stoppa í þetta gat áður en frekari skaði verið. Já, alveg hiklaust. Það er allavega mín skoðun að þetta getur ekki fengið að viðgangast. Nei. Ólafur, af því að þú ert í alvísindamaður, þá er freistandi að fá að fara aðeins víðar í umræðuna, svona áður en þú yfirgefur okkur hér í bili, kannski fá við þið aftur seinna, en Askja. Það er svolítið spennandi að fylgjast með ösku núna. Já, mjög. Finnst þér ekki sjálfum? Jú. Það er mjög spennandi, jú. Hvað, ég veit að það þýðir ekkert að fá til þess að spá einhverju, en ég þykist við það. En getum við sagt að það séu líkur á miklum atburðum þar innan tíðar? Já, þetta er náttúrulega stórt spurt, Askja er megineldstöð og hún hefur átt. Það hefur verið stór gos í Öskju, mjög stórt gos, það var 1874 eitthvað þess þar. Gríðarlega mikið gos. Kynnti nú heldur betur undir vesturferðunum til Kanada. Já, það fóru heiðabílinn á Austurlandi fóru öll í heiði og það er gríðarlega mikið öskula sem kom frá þessu gosi sem við sjáum ennþá í jarðvegsniðum á stóru hluta Austurlands og svo var náttúrulega gos í Öskju hvað var 1961 sem var minna en engu að síður myndarlegt gos og núna er Askja eitthvað að bæra á sér, það er landlyfting í gangi, það er þensla og það þýðir það streymir kvika inn í iðrar eldfjallsins en hvert það leiðir er eins og erfiðar að spáum og það kemur náttúrulega að því að Askja gís. Það er bara eðli megineldstöða að það er gjósa en nákvæmlega hvenar þeim þröskuldi er náð að kvikuþrýstingur sé orðinn það mikill að kvika ná að brjóta sér leið til yfirbors, það er erfiðar að spá það en það er fylgst vel með Öskju með
landlyftingu og það fylgst mjög vel með öllum brotarhreyfingum kringum Öskju og svo vöktun verður sjálfsagt styrt en það meira ef að tilmuni gefst til. Já. En Askja hins vegar að margan átt ákaflega heppilega staðsett. Hún svona það byrja eins langt frá byggð eins og hægt að hafa eitt eldfjall. Já, það helst að félagar mínir í Mývatnssveitinni svona gæti orðið fyrir einhverjum áhrifum. Já, og kollega mínir eldfjallafræðingarnir, þeir hafa náttúrulega verið að vara við Öskju. Já. Ármann Höskuldsson til dæmis og fleiri og það þarf að fylgjast vel með Öskju. En það hins vegar má segja líka sko að það eru fleiri eldfjöll komin á tíma. Já. Allir þekkja Kötlu náttúrulega sem eru búin að bíða eftir í gosi í 50 ár núna. Ískyggilega lengi og svo náttúrulega Hekla. Já. Og Hekla hefur verið að þenjast út. Já. Og það hefur komin meiri kvika í kvikugeimin undir Heklu heldur en var fyrir síðasta Heklugos. Já. Þannig að þetta getur verið spennandi tímar en það er eins og erfitt að spá það hvenar. Heklugosin geta gerst með mjög stuttum fyrirvara. Já. Kvikuþróin er grunn. Já. Þannig að það er ekki víst að vera mikil viðvörun hjá Heklu. Það gæti verið einhverju klukkutíma sko. Svo bara rýkur hún af stað. Já. En með Öskju veit ég ekki. Við þekkjum kannski Öskju ekki jafnvel eins og Heklu. Nei. Eru þetta þær þrjár, hvernig ætti ég orða það? Þær þrjár helstu hamfara eldstöðvar sem við ættum að vera mest vakandi yfir. Katla, Hekla, Askja. Ég myndi nú alveg hiklaust bæta við bæði Öræfajökli og Bárðarbungu. Já. Og við vitum það að Bárðarbunga er óróleg. Já. Hólurhraunskosið, það sem sagt gríðrætt kvikulhlaup frá Bárðarbungu. Já. Og sem að brýtur sér leið upp til yfirbors norðan við jökulinn. Já. Gríðarlega mikið hraun, 1,4 rúmkílómetrar í mannrétt sem alveg bara ég held stærsta gos sem við höfum haft síðan Lakagír. Já. Og ef að það hefði komið upp undir jökli eða í sjálfri Öskjunni sem undir Bárðarbungu, þá hefði það verið mikið hamfaragos með svakalega öskufalli og sprengingum og svo náttúrulega Hvannadalshnjúkur sem er mikið Öræfajökull, mikið eldfjall sem hefur haft 2 gos á sögulegum tíma. Já. Fyrra gosið á 14. öld gjöreyti í Öræfanum og seinna gosið á 18. öld var líka mjög stórt. Þannig að ég myndi hiklaust hafa þessar 2 eldstöðvar í þessum flokki líka. Já. Engin ástæða til að vera smeykur samt? Nei, það er engin ástæða til þess. Ég meina, sko, við getum ekki haft neinn áhrif á þetta. Nei. Við verðum bara að læra að lifa með þessu. Já. Og það sem við getum gert það að við getum bætt í vöktun og fylgjast með þessum eldfjöllum. Við erum með alveg frábæra jarðvísindamenn, bæði við háskólann og Veðurstofuna og fleiri stofnunum. Og það eru fáar þjóðir sem búa yfir jafnmikilli þekkingu eins og við á eldstöðum og ég held að við verðum bara að fylgjast vel með þeim og þá getum við hugsanlega gefið út viðvaranir í tíma og þá reynt að lágmarka tjón eða skaða sem verður af eldgosum. En ég held að sé engin ástæða til að ganga eitthvað skíthræddur. Nei. Ég myndi ekki hika við það að fara upp í Öskju, ég fara þangað nokkur sinnum, það er alltaf skemmtilegt. Já. En eins og ef að Veðurstofan varaði mig við því að fara þangað, þá myndi ég sleppa því. Já. En er það ekkert hneyksli að við vissum af einhverjum sprungum þarna undir Grindavík og byggðum samt og allt það og sumir segja að Heimaey hefði ekki verið byggð nú árið 2024 með þeirri þekkingu sem við búum núna yfir á ný eftir síðustu hamfarir þar? Þetta eru aftur líka mjög erfiðar spurningar sko. Kollegar mínir við Jarðvísindastofnun, Páll Einarsson, hann var náttúrulega margbúinn að vara við því að þeir eru byggt yfir sprungur. Já. Og svona við jarðvísindamenn höfðum það stundur svona í
í svona, já, flimtingum okkar á milli að það væru kannski 3 staðir á landinu sem við myndum ekki vilja eiga fasteign. Já. Það væri þá heima í Grindavík og Húsavík. Já. Vegna Jarðskjálftanar á Húsavík. Jarðskjálfta, já, þetta náttúrulega Húsavík stendur á þekktu jarðskjálftasvæði og það eru stóra sprungur sem ganga í gegnum bæinn og til hliða við hann, Tjörnesmegin. Og en það er alveg klárt málað hérna að í Grindavík hefði geta gert betur. Það er náttúrulega alls ekki í lagi að menn byggi yfir sprungur. Og þetta að menn náttúrulega reynda að forðast eftir megni hérna í Reykjavík, það eru þekkt sprungursvæði í Reykjavík líka. Og þetta að menn reynda að kortleggja og byggja ekki yfir sprungunar. Engin dæmi það? Ekki það ég viti til. Nei. Ég skal ekki fullyrða það, en ekki það ég viti til. Varandi Vestmannaeyjar að Vestmannaeyjar eru náttúrulega heima er ung megineldstöð. Þannig að það er aftur ekki spurning það hvort að gjósi heldur hvenar. Það getur verið gerstraumar að hvenar sem en það getur líka orðið mjög langur tími í það. Og það er svo margt við Heimaeyjargosið sem að sko, ef að gossprungan hefði opnast ekki nema 300-400 metrum vestar heldur hún gerði. Kvikan er að koma niður af 10-20 kilometra dýpi. Já. Það hefði ekki mátt miklu skeika, þá hefði eldgosið hafist inn í miðjum bæ að nóttu til í janúar. Og þetta hefði náttúrulega þýtt sennilega tugir ef ekki hundruðir sem hefði farist. Og þá hefði engum dottið til hugar að endur þess að byggði Vestmannaeyjum. En ef að við hefðum búið við þeirri þekkingu sem við höfum núna á því hvernig eldstöðvar þróast og eldstöðvarkerfi, ef við höfum búið við þessari þekkingu árið 1973, þá hefði allavega verið tekin öðruvísu umræðum það hvort það ætti að endurbyggja Heimaey. Heldur en var gert. Já. Það var bara forsætisráðherra, Ólafur Jóhannesson minni mig, sem var bara barði í borðið og sagði Heimaey skal endurreist. Og svo var það gert. Í raun umræðulaust. Þannig að það eru margir fletir að þessu og ég ætla ekki að hafa skoðan að þessu kannski. Og fyrir mann sem upplifði 9 eldgos 75-84 bara innan við nokkra kílómetra frá heimili mínu í Mývatnssveit Kröflueldana, þá finnst mér þetta ótrúlega áhugaverð umræða. Já, og það sko, ef við ætlum að leita eftir einhvern reynslubrunn varðandi svona gos á sprungureinum til þess að bera saman við það sem að gerast núna á Reykjanesi, að þá náttúrulega nærtakasta dæmið Mývatnseldarnir. Og það á margan hátt svona frekar ógnvekjandi vegna þess að það sem við sáum í Mývatnseldum var þetta að eldgosin eru stærri og stærri því sem leið á. En líka hitt að kvikurhlaupin hlupu ýmist norðurs eða suðurs. Þannig það gaus á sem sagt þessari sprungurein aldrei á mismunandi stöðum. Og þetta kannski það sem að allavega ég óttast mest með Reykjanesi, að það sem að gerast núna að við erum með þennan kvikugang sem að við vitum að náði undir Grindavík, það var semst kvika bara undir fótum Grindvíkinga í nóvember. Og út fyrir ströndina, út í sjó. Og mér finnst það dálítið ógnvekjandi tilhugsun að það gæti gosvirknin, eldvirknin gæti hlaupið til suðurs í næsta gosi þá. Eða þar næsta. Því að þessi ekki lokið. Nei. Við getum vonað þessi lokið, en ég vona það. Þetta sé síðasta gosið, en ef við ætlum að vera raunsægir þá hvað stóðu Mývatnseldarnir yfir lengi? Í 5-6 ár? Meinarðu á 3. áratug þarna þeir standi yfir sko Mývatnseldar 1720 og... Nei, ég að tala Kröflueldana. Kröflueldarnir segir. Kröflueldarnir eru 75-84. Það eru 9 ár.
Þannig að við gætum verið að sjá hugsanlega eitthvað svipað á Reykjanesi. Ég von ekki. Nei, og sá sem hefur gengið sko frá Kröflu og niður í sveit og séð Eldána, hvernig hún yrði enguð þarna á milli 1720 og 1730 í þessum Mývatnseldum sko. Það náttúrulega bara greiður vegur þarna niður. Það hæðamismunur og allt það. Já, og það líka ég meina við erum líka með náttúrulega eins og sprungurnar í Kelduhverfinu og landsíð í Kelduhverfinu sem að orsakast af gríðarlega stóru kvikulöpi. Þannig að líkindin eru mjög mikil sko. Þannig að eins og ég segi, ég vil lengur spá þetta. Nei. Þetta bara hlutir svona sem að maður þarf að hafa í huga. Og sko við erum núna í fyrsta skipti frá Kröflueldunum og þá erum við að fylgjast mjög vel með eldsumbrotum og það hefur verið að afla mikill að gagna bæði jarðefnafræðilegra gagna, jarðeðlisfræðilegra gagna á ýmsu tagi og við erum að skilja betur hvernig þessi kerfi virka og það er ekki fyrir við skiljum þau vel sem við getum kannski farið að gera einhverja spádóma sem að gætu hugsanlega staðist. Akkurat. En annars, eins og ég segi sko, við jarðvísindamenn við erum anskoti góður í því að segja fólki hvað hefur gerst og útskýra það og skilja það. En ég held að við erum kannski ekki alveg jafn góður í langtíma spádómum. Nei. Og það getur ofta að vera siðferðis. Annað heldur en að við höldum okkur svona almennt, það er að segja það mun gjósa í Öskju. Það mun gjósa í Heklu. En nákvæmlega hvenar og hvernig það getum við ekki sagt fyrir. Nei, en þetta lítur líka alltaf á einhverju leyti að vera siðferðileg glíma, hvenar er rétt að vara við er maður að vekja óþarfa áhyggjur. Það eru engin náttúruvísindi þannig að þið félagslega og heimspekilega kom ekki einhverju leyti inn í ykkar störf, trúi ég. Já, sko það var að koma út núna bara í vikunni, það síðustu viku, alveg prýðuleg bók eftir Ara Trausta Guðmundsson náttúruvá. Já. Og þar fer hann í gegnum svona, þetta er texti fyrir almenning. Já. Þar fer hann í gegnum svona helstu hættur sem að geta steðjað að okkur. En það sem er mjög gott í þessari bók og það er það sem Ari hann náttúrulega bendir á það að við erum ansi vel viðbúin. Já. Við erum með mjög gott kerfi, við erum með stofnanir sem að standa sig mjög vel eins og til þessi Veðurstofuna. Við erum síðan með alltaf þessar frábæru björgunarsveitir. Þraut þjálfaða fólk. Já. Og þannig að ég held að þegar kemur að viðbúnaði þá erum við á ansi góðum stað. Það er þó gott að vita til þess. Já, það er það og það er mjög mikilvægt. Já, það er mikilvægt. Að því sé haldið til haga að við erum á margan hátt miklu betur í stakk búin til þess að takast á við náttúruhamfarir heldur en margar aðra þjóðir. Einmitt. Ég meina mér dettur bara í hug til dæmis Ítalíu. Já. Með Vesúvíus og Campo di Flegri sem eru gríðarlega elstu sem farin að bæra á sér. En verkefni núna er að umgangast ísinn með meiri varúð en við höfum gert. Já, alveg hiklaust. Ég held að það væri ekki galið ef að ferðaþjónustufyrirtæki yrðu kannski bara skikkuð til þess að gera það saman eins og við gerum áður en við förum með nemendur okkar í felt. Við þurfum að gera áhættumat. Já. Við þurfum að gera áhættugreiningu. Já. Og það alveg klárlega er mjög mikilvægt fyrir okkur. Ég held að það geti hjálpað ferðaþjónustufyrirtækjunum líka. Þá myndu þau segja á nú að kæfa okkur með reglugerðarfargani og þá segir þú bara já, því að þetta snýst líf og dauða. Já, ég meina, ég er ekki viss það að ábyrg ferðaþjónusta myndi bregðast við slíku öðruvísi heldur en bara vel. Nei. Ég held að veri bara mjög gott fyrir þá. Já. Því að það er augljóslega ef að ferðamenn sem eru í skipulögðum ferðum á Íslandi eru að lenda í alvarlegum slysum og deyja, en þá náttúrulega drepur þetta bransan. Það segir sjálft. Þannig að ég skil ekki öðru heldur en að allavega ábyrg ferðaþjónustufyrirtæki ætti að taka þessu fagnandi. Einmitt. Og ég efast ekki það að flest ferðaþjónustufyrirtæki eru ábyrg. Ég veit ekki hversu mörg ferðaþjónustufyrirtæki eru til dæmis í þessum jöklaferðum eða
íshellaferðum að sumrinu. Alltaf sé nema 1 eða 2, annars ég viti það. Kannski ekki, vonandi ekki. Nei, ég vona ekki. Einmitt. En Ólafur Ingólfsson, prófessor emeritus í jökla jarðfræði, kæra þakki fyrir komuna. Við byrjuðum á ísnum, svo fórum við yfir í eldin og svo endum við núna aftur í ísnum. Við erum jú kölluð eyja elds og ísa, ekki satt? Já. Ljómandi. Kæra þakki fyrir komuna. Já, takk fyrir. Bless. Og ætli Gunnar Smári bjóði þá ekki upp á einhvern allt annan rétt, við skulum sjá til með það. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is